أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngarimbushiriyaoni asubuhi ndjema ya khairi, ngarimbushiriyaoni asubuhi ndjema ya baraka. Nyi wandru ikao ndo mdjo dunga ye video yinu, rangu le tasi linu, nani wadjo hwidunga badala ya pvanu, na haina mndru ikao ngudjo partager ili ye message ishinde iwaswili owandru ikao ndo wandzo warongoziwa. Ngaresheleyao ndro ukaya makalima mendji yatolwa, ndrongoo zindji zambwa, wadjau video yindji itsambaliya harumwa ze réseaux sociaux. Enga mze wahatru Aga Khan haripara le daho la Comores News, hahudja yatsahe msamaha harumwa makalima ikao hende nayo yatowa. Yo nde mana ikao riwaswili harumwa ye shilo sha Volovolo, ha urenge mwananyasi Aga Khan, ili yarunishiye ye mahutadjio yahahe. Yapvo wa Komori, ngaridjo endelea na upartager video, ile message yinu iwaswili ye wandru ikao ndo wakorongoziwa. Enge Aga Khan, assalamu alaikum. Salam. Ngarushiliyao ha ukaya hutsaha ile daho la Comores News wawaswili harumwa shilo sha Volovolo, ha makalima ikao udjo handza uyatowe harumwa ulemengu wa dunia, rikandza risheze fikira za kwesi. Marhaba. Watukufu maislamu, mlo matsambali harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, amani na rehema dju yahanyu. Kwezi, wananya mwenshi harumwa ze réseaux sociaux, hanyu ntsi pia, assalamu alaikum. Mi nde mwananyanyu, mwana hanyu, mwanashe wanyu, zuki wanyu, bani hanyu, Aga Khan. Ndo ukaya emifumo ralani yo hudja, tsika harumwa interview pvanu Volovolo, ndami na majournaliste waka waili. Rika uhadisi ndrongoo zahusu ze voti zapvira, bal ye maandamano. Isuriana, e journaliste mdzima, rende hata rindjapvo harimwa mahadisi ndrongoo ndrongoo. E journaliste mdzima hanuzisa suala, ngamwandzo nibwe hanywani mreponde uka e mdzima hani glisse, handjapvo hari, ha glisse hunuzisa suala, ndjawahi na djireperi la suala ola yalidjanilwe nkado wa pvili, sha tsidungwe cadence ola wa handani raka uhadisi tsindjiya tsamba. Ikayao, ze ndrongoo zo zintaabishe roho halisi halisi mana, hata ye adui ya mndru, ika hundrwa ne zahundra e mwanashe wangu, hau mwana hangu muslimu, mndru yamba hadjiviwa. Sha holiho, nde eta heli raka harimwa mahadisi no heli ya ndjia ya glisse, ndjawahi na dji rattraper, na djifanyisa hazi akili hangu na ziya ola na répondre sha ntsundjiya tsamba. Le kalima hindri, hauka wa Komori ngapvo wadjuwe, le kalima. Ani, tsika uhadisi mi ne journaliste mdzima, hanusa suala. Ngamwandzo nambe, pvahe ola handja hanusa, halafu apvo hudjiviwa pvo muslimu ya hafa. Ndjawahi na dji hindrini, na djirepere, tsindjiya tsamba. Wakati ikayao hakika, interview pvo yahisa tsitsaha, wazime, hindrini ila wamba yo trop tard mana ila yikanda en direct, yapvo isa indji harimwa dunia pia. Tsika antsi, na udjifikiria uka pvala tsamba nayi. Isuriana hakika tsamba nayi, emana e dunia ya yontsi pia, hani mndru hanlaani, ha wakati ikayao, rwandjwa rwatsohundru, ha wakati ikayao, ila tsi hadisi ka, ani yo tsi hadisi mfana nami, yo tsi bani hangu, sha kumkinishi hake pvala tsi rende mfomi wangu kosa pvahe haka hundre membuda ila, ili ndjwa udjirepere, zipvirihe namna ila. Mwanadamu, eka hambwa ye mwanadamu, bahi apvo sha mdunga yapvo tsena, pvo dju yapvo makosa. Mi mwanadamu, tsikubali ka tsikosa, roha Mngu ro wanadamu, apvo nge tsidja nimtsaheni, ha Mnyezi Mngu na mtrume, mnisamihi le kalima ikayao tsilitowa, lidja nayi, ba, ani ndjalitowa ha radhi ya muo, sha tsika harimwa mahadisi, ndjawahi na djirattraper. Apvo nge tsidja ntsahe, hususwan, ndeze famille zahe mwanashe wangu, hau mwanamshe hangu, hau mwana hangu, ba idjo kiri, muslimu, wansamihi ba, yaani mimi tsi mndru wa roho ya pewe, O wendji wamdjuwao, wo udjuwa ye twabiya hangu, mi mwanadamu mswalihina, mwanadamu nasoma Kur'ani ndjo Mnyezi Mungu, mi udjiwaza karima ze ndrongoo zahangu piya zanitrendeya, sha mi udjiwaza ke imani yahangu yo nyindji haku par rapport ya heza dunga, sha entsu ila ngamwambo la kosa nazifanyila Mnyezi Mungu, pvahe akaunipvitsiza pvala, yanireme mbuda ila yanihukumu, ili ndjwa udjirambuwa, apvo nge tsikubali ka tsifanya nayi, nde mana nadja nitsahe samaha, haini yadja yatsahe samaha, wo hakubali zembi yazifanya. Apvo nge tsikubali ka tsifanya nayi, tsamba nayi, tsirongowa nayi, kazidjanidjisa, kazidjalingana nami, kazidjalingana no mdjina puha. Wono, yapvo tsidja usoni mwe duniya, hususwan, hususwan ndo wandru za Muslimu, mnisamihi le kalima la roho hanywani hunu, ba liroha sha kalidjaroha hele djaufa uka ndjafikiri, sha tsi glisewa pvangu tsiroha ndjibu djindru tsi ndja tsi répondre hapvo yadja masuala mayili. Lezima ikabili nambe a, lezima ikabili nambe a, sha tsi ndja tsitsanganya tsamba a. Apvo nge mi mwanadamu, na eka ramba mwanadamu, apvo sha he makosa, au kemo sontsi, kapvwana mndru tsusahau, Mwombezi watru hasahau, fetsuze sisi. Wono, mwanadamu mdja hakari pvode, mwenda hakari fude, ani tsidja pvo tsidjo kamba tsidjiviwa, ndjeni hundre hindrini, hauka Muslimu hende zahe, kadja, ntsina kaurenga mbashatri yahe, eriziki yahe akaniyo duniani. Opvala ndo pvahanu ya umbishiwa, sha, ndazila nimwambiyao ni ambo seye mkini, tsikosa Mungu, pvahe haka uhundre mbuda ila, ile duniya wanione mndru tsi hindru, ndjwa udjirambuwa, ntsahe ze samaha zangu apvo nge, ngamuamini, uka ze ndrongoo ngazinitaabishao halisi halisi, ba rowe manami, ba hata wanashe wahangu, wo wendji wanimaniya, hisababu ndele kalima lapvo lalawa, apvo nge tsidja ntsahe, harumwa duniya kamili. Nanyi maisilamu nyontsi piya, mnisamihi, le kalima nalirongowa, ba pvala tsidirwa, ngamumombo Mungu we djazila zitsiredjeyi tsena, bi idhnillahi taala alkarim. Yapvo wangalizi ikao ndo mdungao le daho la Comores News, Ramadhani Rokaya, sisi nde rafanya video, sha ye video ifanya ndrongoo radjina, sha si wandru hudja, ridje, rirenge ye samaha yahe mwananyasi mze wahatru Aga Khan, haukaya ngaridjuwao ndro, ukaya haina mwanadamu, ika mwanadamu hakoso, la shaka fihi yatsahe samaha. Ngariaminiyo ukaya Aga Khan, holiho ndeze ndrongoo ikao, nde makalima ikao hayatowa, hazionesa pvanu kaya kadjatowa ho muonenia, sha holiho majournaliste waka wayili, hawauzisa masuala hula hula, le djawabu lidja dzima. Yapvo ndo omba Mnyezi Mungu, si wa Komori, hasontsi piya, si makosa marufu. Haripara, riono aula, riwaswili harimwa eshilo sha Volovolo, na yapvo ndo kantsi, na beka ntso ritsahe, sha holiho mwanadamu yakosa, yamba ngutsaho samaha, la shaka fihi, opvandre waho wa Komori, wamsamihi. Yenge yapvo ndo onesa nono ndo, ukaya, le suala lika dzima, hadja pvanu usoni mwe duniya, waone ukaya mze wahatru hakoso, napvo yakosa, kadjadaza, sha haono kayiri yatowe ze samaha zahahe, uhusu le daho la Comores News, yapvo mze wahatru Aga Khan, mkinishiha, aurembe kaya Mnyezi Mungu ngudjo husamihi, ngamombo Mnyezi Mungu tsena, ze famiyi za almarhum wahusamihi, ngamombo Mnyezi Mungu tsena, ye duniya, insha Allahu Taala, ikao ndo waona ye video inu, wadjo partager, hau ngarombo Mnyezi Mungu warwa ipartager haku, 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 ili wandru waone, haukaya Aga Khan ambweseye, handa redjeyi mbapvi, ambweseye huono mbapvi ze image zahaho kao zirengwa, zifanyiwa montage, eba pvo waziona, udjihisi. Wangapvo waka unonesa mafoto ka tsawe, tsawe, sha kwadjaka huntsiniya. Sha Mnyezi Mungu namlipve ndro, ngapvo, amdjwamba ye mwanama ba inge ntsumdjuwa, sha mdjwamba ye mwanama, e mana hantsiniya swafi harumwa ye telefone yahangu. Halafu tsika ntsi djana, ngam mwangazo, mwangazo pvala, tsindjia YouTube pvala, tsidjiparisa, tsi insiste mahadisi, tsibulia tsi insiste mahadisi, Tsishiya za makalima ikao ndo nayarongowa, isho nde shani permettre ndjuhe pvangu, nifanye niza ufanya, ndje Comores Dunia News, ndje nimtsaheni, nimwambieni usiku wa maudu, ilazimu ridje rifanye ye hadisi inu, nitsahe ze samaha zahangu usoni mwe dunia, emana tsiono, tsirambuwa, tsihisi, hata hakika, hata wakati naona indi na shema kalima kana, hata mimi tsiroha tsozi, wallahi Mnyezi Mungu ndo shahidi wahangu. Ani ipvo naisha le kalima, hata mimi tsiroha tsozi. Apvo nge tsidja ntsahe, ha Mungu na mtrume, na pvwakasi wanadamu, Mnyezi Mungu, tsikandza ndje nzitowe harumwa ze djaufu lahangu, nimtsaheni, eza baki zinibakishiani nyi dunia, sha tsidjona aula enge mnisamihi ba, emana nadja natsaha samaha, ndapvo na reconnaître katsi rende nayi tsipvwa mwaha, tsifanya ndrongoo ko kazidja nilazimu, kazidja nistahiki. Apvo nge tsidjomba pva Mnyezi Mungu pvanu, mtsanganyihe na Mnyezi Mungu mnisamihi. Ba ika mnisamihi nyi wanadamu, o undji ni hanyu. Laala ka Mnyezi Mungu pvahe ngudjo nisamihi. Marahaba mendji, wangali ndo mdungao le daho la Comores News. Ze ndrongoo yo zika ndzima, e tafsiri yo ndzima. Ndo wonesa ndro ukaya mze wahatru Aga Khan, ikao yi yo ufanya hazi harimwa ye shilo sha Volovolo. Holiho nde mbaha damano yakao yahabiliwa, ikao yafanyishiha, itsongeza e mwanashe watru hafariki dunia. Enge baada wandjia harimwa ye shindo, e majournaliste wandjia harimwa ye shindo, wende wamzingamanya hatowa makalima ikao kadja mdjipvia, makalima ikao kadja mstahiki, ama mwishiya ndro, hauka madjanazi yo udjipva onazini, haonesa pvanu kaya hatrinwe video, haonwe makalima ikao nde yahamba, wadja wahari haonwe ze video ikao zipartagewa, ika aula yadjinike wakati, usiku wa djana, yapare le daho la Comores News kaya ridjo handza ridje rifanye video, ili ntsahe samaha, ili ntsahe mswamaha, holiho nde le kalima laonesa ukaya tsidjipviwa, au mi mengoni mwa wandru ikao wadjipviwa, wo e mwana hatru yaulwaya harimwa e madamano yafariki muslimu, ikao Aga Khan usiku wa leo unu hanoso kaya halawa tsozi, baada yaone video yatriniwayo, haono ke makalima, tsi makalima ya mstahiki. Yapvo wa Komori, ngaritsubutu ronese kaya, upande wahatru si watrangazadji wahe le daho la Comores News, ngaripvehao ze samaha usoni mwa mze wahatru, holiho harukasi wanadamu haripara, neze media ngizo zindji, na haono yapare ye Comores Dunia News, ili yadje yatsahe msamaha, yapvo si ngaritsanganyihao naye, rangu ye mudiru Mogo, waswili Obe Rashid, hawontsi pia o wanashama wahe le daho la Comores Dunia News, Comores News, ili utsaha o msamaha wahatru, harimwa e mwananyasi Aga Khan. Yapvo ngaridunganao le daho la Comores News, ridje ritsahe msamaha usoni mwe mwananyasi Aga Khan, haukaya ngaridjuwa ndro uka mwanadamu eka hakoso, la shaka fihi, yatsahe msamaha, yapvo rangu wapvira muda mwindji, déjà ngasina harumwa mwezi na ntsihu, harefleshise ukaya harongowa nayi, usiku wa leo unu, ndapvo Mnyezi Mungu yamnike taufiki, yadje harumwa le daho la Comores News, yadje yatsahe ye samaha. Yapvo Aga Khan, ndo wombiao ndro, rudi runike twama ya ukaya, ye video yinu sarifanya, ridjomba Mnyezi Mungu, utsibwe video yinu amba ngo iono, udje wone commentaire, hauka ngaridjuwa ukaya ngapvo wandru ikao wo commenter ndro, ngapvo wandru ikao wo udjuwa commenter nayi, ngapvo wandru ikao wo udjuwa udeya, ngapvo wandru ikao wo udjuwa wamba kade namna iyo, sha uzihentsi wa Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu nenia, wa Komori, wasa wadjuwa kaya hukoso, utsaha samaha, eza bakia pvaha inu, ndeza haho na Mnyezi Mungu, na sababu Mnyezi Mungu ngudjo usamiha kamba kaya haina tsaha samaha, la shaka fihi, ngudjo samihilwa. Kalima dzima, wadjo handza urongowe, ili ribaye kabisa, ye message ikao ndo wakandza wipvehe. Kalima, nadjo litekeleza dalili, ndo ukaya si wanadamu, hakika. Esha ridunga sahau. Mwanadamu ba, shamdunga dingoni sahau. Apvo nge upvweza. Tsipvwewa, tsipvwewa, tsipvwewa. Yapvo ntsina makalima mendji ya udja nkentsi. Ndamba pvala pvala, le kalima dzima bahi. Ndo ukaya, tsirende nayi, tsidjuwa ka tsirende nayi, tsidjuwa ka tsamba nayi, pvangu, Tsidja nimtsaheni, nyi maislamu hanyu ntsi pia mlo harumwa dunia, na nanyi mlo harumwa ze réseaux sociaux hanyu ntsi pia, mnisamihi ha Mngu na mtrume. Marahaba mendji.